Nii, see sõnum nüüd on ajatu, kuna iganes sa seda vaatad, on taas kord parim aeg selle vaatamiseks. Ja kaardid on segatud, kõik on paigas, hoiame aega kokku. Esimene sõnum on küllus. Sinu ellu on saabumas küllus, ole avatud, võta vastu. Küllus, kas see on siis materiaalne või emotsionaalne või mingi muu tasandi küllus. Kuna iganes sa seda vaatad, mingi küllus on tulemas, midagi on tulemas rohkuses, külluses, palju rohkem kui muidu on tulnud sisse. Aga vaatame veel, et võib-olla saame teada, mis küllus see on. Usalda sellist, ütleme, et häirivat tunnet või seda nagu sisetunnet või kõhutunnet hoiab siin nagu kõhtu. Ja tal on silmad ka kinni, siin ühel on silmad kinni ja siis on ka silmad lahti. Ehk siis need justkui praegu ei lähe kokku, aga vaatame, võib-olla tuleb mingi selgus veel. Aga siin ütleb, et see kõhutunne ja sisetunne, et usalda seda ja kuula seda. Ja vaatame veel. Märka märke, ütleme nii, et ole tähelepanelik märkide suhtes. Siin on öökull, öökull on ka ju tarkused ja teadmised ja info, ehk siis miski sinu ümber või jah, ma tahaks öelda, et sinu ümber toob sulle sõnumit, toob sulle infot. Mis iganes see siis on, et ole tähelepanelik oma ümbruse suhtes, oma sisetunde suhtes. Märgid, no minul näiteks märgid on, no üks märk näiteks, mis läheb mul küllusega kokku, on see, et kui ma näiteks astun, viimasel on hästi palju olnud auto numbrimärke, millel on 888, neid tuleb no lademetes muudkui kogu aeg tuleb, et ma astun kodust välja ja esimene auto, mis mööda sõidab, on 888 numbrimärgiga, siis neid tuleb veel ja veel. Ja viimane auto, mis mööda läheb, kui ma koju tagasi tulen, on jällegi 888. Ja minu jaoks see on millegipärast külluse märk, ma ei tea, kust ma selle võtnud olen endale. Aga võib-olla siis maailm proovib ka sulle näidata, et mingi küllus on sulle tulemas või kuidagi keskendu rohkem sellele. Jah, aga vaatame veel. Sa oled piisav. Ütleme nii, et sa oled piisav, et siis küllust vastu võtta. Sa oled piisav, et midagi head saaks sinuga juhtuda. Sa oled piisav ja sa võid usaldada siis nii-öelda oma sisetunnet ja oma teadmisi või siis nagu tajusid ja intuitsiooni. Ja näed, vaat siin ongi uued vaimsed, spirituaalsed kogemused muudavad seda, kuidas sa näed maailma ja iseennast. Luba vaimsetel annetel avaneda läbi õppimise, läbi palve, läbi mediteerimise. Hästi, nüüd jutt läheb kokku ilusti. Et ongi see sisemised teadmised, intuitsioon, märgid, sõnumid sinu seest, maailmast ja vaimsed teadmised kuidagi praegu, kuna iganes sa seda video vaatad, et su vaimsed võimed on avanemas või nad juba on avanenud mingil määral, oleneb, kui kaugel on selle asjaga. Võib-olla sa lihtsalt tajud midagi või märkad inimestes võib-olla nende tujusid või sa oled kuidagi tundlik või sa reaalselt tunnetad energiaid. Siin on tal see 3. silm ka tegelikult,
et siin ta helendab ja siin ka. Et ta on kuidagi see intuitsioon ja vaimsed teadmised, need on kuidagi, praegu on see teema aktiivne ja võibki tulla nii-öelda külluslikult seda kõrget ja kerget energiat sisse ja võib tulla rohkem praegu infot sisse. Võib-olla sa oled ka kanaldaja, võib-olla mis iganes, et praegu on külluslikult seda kõike sisse tulemas ja sa võid usaldada seda infot ja neid teadmisi ja seda energiat, mis sinusse tuleb ja sinuni jõuab. Ja sa oled piisavalt hea, sa võid usaldada seda infot, mis sa saad ja sa võid usaldada iseennast ja seda, et sa tead, et see on tõene, sest kui sina ei usu seda infot, siis on keeruline seda teistele anda ja sa oled piisavalt hea või sa oled piisav, et seda teistele jagada ja julgelt jagada või julgelt öelda, kui sa tunned, näiteks kellegi teise suhtes midagi, et siis jaga seda, mis iganes see on. No vot. 3 sõnumit. Sa oled piisav. Sa oled piisav täpselt sellena, kes sa praegu oled. Sul on super võimed ja lõpeta muretsemine. Ja need kõik lähevad väga hästi kokku. Siin on üks ja sama sõnum. Et sa oled piisav täpselt sellisena, nagu sa praegu oled. Ehk siis sa võib-olla muretsed selle pärast, et kas sinu tajud ja kas see info, kas see energia, mis läbi sinu liigub, et kas see on ikka tõene, kas see on ikka õige, kas see kehtib, kas äkki kujutad ette või, aga tegelikult ei ole. Sest siin ütleb, et sul on supervõimed, siin on käed ja sul võib-olla on keegi teist, kes oskab tervendada inimesi kätega või energiaga. Sa suudad näiteks neid energiaid liigutada ja kanaldada ja selle inimese sisse seda tervendavat energiat suunata. Ja on parim, kui sa usud endasse, kui sa ei muretse, ta nagu peidab siin pea mulda. Ta muretseb võib-olla sellepärast, et kas ta ikka saab hakkama, kas sa ikka oskad seda, mis sa teed. Ja ta ütleb siin, et praegu sa oled täpselt selline, nagu sa oled. Ja sa oled piisav täpselt sellise, nagu sa praegu oled. Ehk siis su vaimsed võimed on suurenemas ja võib-olla sa praegu mõtled, et sa ei ole piisav või sa pole piisavalt teadlik või sa ei ole piisavalt mingi selgeltnägija, või et mingid võimed sul on puudulikud, aga samas midagi sa juba oskad, midagi sa tunned ja tajud ja näed. Et aga võib-olla sa keskendud liiga palju sellele, mida sa ei oska või milles sa tahaksid parem olla. Aga siin ta ütlebki, et õpi ja palveta, mediteeri, et tegele rohkem sellega, et seda intuitiivsust ja neid võimeid avada. Kui saad, siis tegele iga päev, kui ei saa, siis vähemalt iga nädal, sest mida rohkem sa seda teed, mida rohkem sa neid harjutad, seda paremaks sa saad, nagu iga asjaga, iga muskliga, mida rohkem sa seda kasutad ja rakendad, seda tugevamaks ja osavamaks sa sellest saad. Ehk siis see küllus, tahtsin juba peaaegu video ära lõpetada, aga mul oli veel üks sõnum. Sa ei saa külluslikuks, vaid sul on vaja saada ühendust oma päris olemusega, kes ise ongi küllus. Olles oma väes, pole küllusest puudus. Küllus. See võib olla, no see on see nagu manifesteerimine ja see, et kui sa tahad näiteks
olla, ütleme nii, et sa tahad rikas olla või sa tahad olla nägija või midagi, et siis on vaja nii-öelda siin ütleb, et oma kõrgema teadusega, oma vaimu olemusega ühendust saada, sellega rohkem tegeleda, siis ongi see meditatsioon ja selle harjutamine ja õppimine, selle ühenduse tugevdamine. See tuli hiljuti ka Taro ladumises välja. Ja see sõnum puhtalt nüüd oraklikaartidest tuleb täpselt sama sõnum välja, aga palju täpsemalt, siin on kõik kirjas täpselt niimoodi. Ja siis, kui sa selle oma vaimu olemusega rohkem ühendust saad, siis siin ongi, et siis sul pole küllusest puudus. Võib-olla sa tunned, ikkagi ongi see, et sa mõtled, et sa pole piisav, aga tegelikult sul on juba praegu on küllus. Sa juba oled väga heas energias, sul on juba päris head tajud ja võimed ja neid on vaja nüüd tugevdada ja harjutada ja kasutada ja jagada. Ja siis läheb aina paremaks ja paremaks. Vot nii. Edu sellega. Tšau.